World Indigenous Day Women rokni bagwi je tini no hayung ha kotorni bwrwi rokni salno rwksawi sudo Tripura simiya hayung gwnangwi tini bo bwrwi rokni salno palai tongmani sate sate tini bo oro Santinagar bisio World Indigenous Day no rwksama hai kheno bwrwi rokno tei chwng tini aro kaisa program khlai mankha. Oboni bagwi chwng bwrwi rokni wngwino ADC hapang tini bo ekdom jagao twk bai chorok thukruma khe khorok. Tamni bagwi hinkhai bwrwi rokno rignai rwma bo sal dongno tini klai thangkhe Santinagar borok khub omtwi jaga khe silai sio. Ekdom jaga thukrubui rwkha tini jagao no. Boni bagwi ang khwtwng na phaina phai phano ha o rajyo tabuk bahai khe choli tong abo to kisa sai mana nang hai da. Chwng onuman mokolo mukum thanglaio vote rwlaio abo bai simiya bujiyo khe vote ta rwdi. Nijini kunu hamna chanani kwrwi uansukma rwngya hwnkhe nwng vote rwi kunu lab kwrwi, nwng to siwi nugwi vote ma rwnai. Jug kwchwk jagani sok paikha je jug tabuk belai khe sijak nukjak o jug, o jugo hwnkhe nwng hamjak khe rwdi, hamjak khe ta rwdi. Poriskar kok oro, o CPM amalni hai, o thutai thutai mokol nukya twlangwi tip sini laimano o system ya. Boni bagwi tini o kokno sana naimani, o Bwrwichwk bazar hwnkhe, obo hwnkhe oro bwrwichwk mwtairok tongmani jaga. Tangwi saidaman, tangwi koksa, iko nokno Bwrwichwk bazarni party office, pas bar bwrwichwk oro bwrwichwk mwtai nangkha. Nangkha nangkha saimaya. Norok oro chwng pas bar ma bagwi daily na. Yang yang khe randi chwngma, mane ko o rojong togo hwnma ha. Ayang ayang kharwi chuwak nung phaikhe oro simi manjago. Omono simi kichu kichu o party office no togwi tam se manang sira walai rwnani. O nong nong ni borok no bo. Chwng to simi sini o bumung bo rwjak chwng to sai mano. Uskango nong norok tamo wngkha. Opoman norokni o bisini no. Norokni oro ni Santinagar oro no khna bwla na. IGGL ni ONDC rok ni samung khai tang tongmani. Borok rang na phai. Aroni labour rok ni tini sanwi puila 100 se sanpa 100, ulo 500 wngkha, 500 wngkha, 500 rang tikhlai phuru hwnkhe tai rang nukha bini loge. Aphuru hwnkhe 5000, 5000 tongmani tikhlai rwkha. Abo bai sim paiya, tai bo ma rwnai. Ulo khe 5 lakh phaikha. 5 lakh rang ma rwnai jagao bini to rang kwrwi. Rang kwrwi khe borok mannai. Hai khe bwthar khe mane aphuru khe, o khunti na tamjani khunti kwpla hai khe tikhlai kha. Tikhlai sulchinai. Musuk digra rana thangmani da sido aborok ba khunti twijak kho. Hai khe twlangwi aro o rang 5000 naman borok bo san khe tabo mansinai. Hai khe phaiwi nong aro oro tamo tamo Rajesh da tamo hwnwi mini ATM khulok tongnai buino bulsi bura rokno phano rang rok rwlaimani. A borok aro phaiche rang 30,000 tikhlaiwi ma rohoro. Hwnkhe ang tini sana naimani hwnkhe o para o hwnkhe churi da kan tongnai se. Oro chwla kwrwi kha da, nuknai sinai kwrwi kha da, obo hai hamya sitra borokno bono kwplai khai ulai khai tong sinai. Kok thaisa phano sanai kwrwi. Jotono nugwi bo nukya, siwi bo siya, hai khe jodi tong tong hwnkhe o somaj, o dopha hai khe da tong manno, hai khe da tong manno sadi norok. Tini bini nogo khlaijak kha, nini nogo khlaijak ya kunu mane, kunu dino wngmaya, nini nogo bo salsa khlaijaknai. Taibo tini kha dukhu nangkha. Oro chini borom gwnang chini Dongor channel chini borom gwnang Subrotoni channel tini nukha oro. Eko tamo kamo, o, mogodam. Arai kani mogodam kaimano tini horo, tini horo. O pis drum bai pherawi pura soman khe swbai kabai kha. Bwrwi khlai o chas. Obo hai jodi wngkha hwnkhe, obo hai jodi wngkha hwnkhe, tai o parani borok rok, area o tongnai rok, Mwkhwtwng khlai phuru chai malai glak kha ble. Ha? Kheto pukhiri khlai chai malai glak kha. Tipra Motha khai senglak. Horo thangwi pis drum bai pherwi alai kani aswk aswk nai dino mobile no mogodam kaham kaham sap. O bwkha, o Tiprasa rokni yodo yokna. Yodo yokna aswk kosto khai o mogodam no torwi twi phaimani sak kuchuk chang maikha. Aswk torwi twi mani sap pherwi bwthar dukha khlai thangkha. Bo jaga soikha chwngno Tiprasa rok. Boro sogwi nai chini o dopha rok. Oro sal brumno. Omo hai khlai khoroknwi khoroktham chuak nwngo, gano gini o chuak nwngo, omo hai samung sitra khlaikha. Nwng o sorkar phaimani pore nwng tei o para tongliya daba? Nini jati gusti bai tongliya daba? Obo paimani pore bo to nwng obo o para no ma tongnai ble? Ha? Obo, o bororokni dos ya. Daginai tokla sikari, phatarni phainai Bangladeshi, tabuk norokni murkho montri, bono kha mukho montri, murkho montri, jottoni sai Tiprasani bagwi hamya nainai montri, tabukni mukho montri, boni dagimung bai, obo hai khe chini chwrairok khlaio. Bwswk rijak, o swkango aro bir bitirnai rok 25,000 rang no bir bitirma last o 200 yaphar jago. Du hwnwi mwkhang somnai tabuk khe 200 matro 200 miyade salsa swkang. Bubagra bisi o mane 200. Omswk khlai thokogo. Oro tamo khaikha? Tinbar mukhyamantri Khumulwng amchai phaimani, tinbar no hai khe Tiprasa bai Tiprasa no dongso khaiwi swkango khai bike chalok phaimani lama o oro Wakhirai sodaro kosong kosong chini borok no bukha. Bubai paiwi borok hospitalize khlai bwthar khe bwkhang bui nuk khe parang borok bachaya hwnkhe. Boni bagwi tini ni simi swmai ma tangnai o Santinagar ni borok nong norok jodi obo hai khlai tongmani norok jodi chwng yak rwphuru khe nong rwpai tamo naisa. Ha chwng bo to nai tongla belai chini borok jodi hai khlaijak tongkhe. Tar mane area o santi wngnai. Nong no bo Santi Nagar ya. Nong no bo kobor jani swi kwlang kha chwng oro Santi Nagar hwno. A borok ekdom lokhi sara se kwlai bo bumung pharman chaya. Santi Nagar no sob somoi no santi. Sal chapano hamya public bai public. O area ni area bai borok no poito kwthalai liya. Bo kwpal bura jani oro Santi Nagar phalka o wansa rok phalkana. Oro photo nong no wansa rok phaijak da. Boni dar twi no bo osanti go chwng. Boni bagwi ang tini sana naimani, tini chwng o jaga o, o bwrwichwng mwtaino tini chwng oro toksa hakaya bai mwtai ri kwlangmani. Tini ni simi jodi kebo tai usa jodi wng tongkha hwnkhe ang tini sai kwlango. IPFT de khai, BJP de khai, Tipra Motha de khai, chwng saimaya je onnai, dos khainai, bono romnai. Chwng tini borokno sai kwlango keboni jati gosti hwnkhe kuske tonne chwng swkango sai manjak, chwng nijini phaiwi borokno rom phainai, aphuru ang tabukbo sao kebo ani jati gosti hwnwi norok khata nangdi. Sai kwlango tabukbo. Sai kwlango chwng jotono sai manjak. Sai miya kebo kwrwi borok sai ma, borok chwngno uansuk borok siya hwnwi. Saboni nogo habwi, saboni nogo chuak nwng, koite samoi nwng, chwng khe siya da ba? Norokni simi no IB tongo, chini khe IB kwrwi ta na? Norok chuak nwngwi tamo salai abo poito chwngbo khwna ble? Saboni nogo hap o gana gini, saboni nogo hap, abo bo chwng si ble? Ang khobodar tini sai kwlango, ang o Santi Nagar ni gusti wngwi tong phano ang sai kwlango. Ani gusti dara ang naiya, ang kubui kok no sao. Nwng jodi o dopha bai gaddari khlai khe, dophani bagwi jodi hamya khlai kha khe, nono kunu jeno chwng yakariya. Oboni bagwi norok ma uansuknai. Chini bubagra, chini bubagra, obo nokol raja ya. Obo mukhyamantri, tabukno mukhyamantri chong haiya. Obo thokoknai jat ya, mukhyamantri hwnkhe original. Chini raja 184 jona rajani bwsa, tabuk bo bini raja thwibaimani pore tabuk bo nainai di, bono proman naina khe Rajmehel kwbangma borokni, abo nwng ang raja hwnwi gosi phano wngna manba, ha? Obo nokol, nokol, nokol khlai bo bai jeswk phano hwnwi bini le bongsoni simi purbo purushni simi sajago raja, raja ni tongta, ha? Bo bai de nwng aro batai pucho. Abo se wngsai tongna khe ba kobor, sachingo kiya sama hai. Hai tok bukur se khukna hinwi tongkha ble. Tok bukur khukna pu. Wngsa toro wngkha. ADC hapango buko police. Chwng ba police ADC hapang achukmani pore ta 5 bochor tal bai, je first adhibeshon achukmani chwng ba police ADC o 1200 jona police tongmani bagwi chwng ba pass khai rohorjak. Nwng se rang rwya, nwng se kasui tong ble. Kebo kebengya. Tiprasa bai Tiprasa no kebengo. Nini oroni borok no kebengo. Borok no phan jernai rok borok no kebengo. Sabo kasuba. Nwng bai ang bai. Oro tabuk ma sanai kha, IPFT khaini kok no ma sana, IPFT ang bo agi khaio. IPFT khe tabuk, ei, abo tamo hwnai, agi nogo thopro bwchwrok rok, bachwng rok phano lamle, yakungo chwrai de, yang da kwlai de, yang da kwlai de, yang khe kwtwi thalik, bata yang khe wakhi, tokhi, pungkhi ma hai. Borok no je muchung je phano borok khiklai mano. Chokleng kwlai hwnwi je khlai lai mani sai mano, horo muitu da mano, khlai lai mani, agi tal pilela thopro na, ha? Tal pilela no khlai thopro, agi chokleng kwlai thanglai belai na, aphuru hwnkhe, yang bono batasa tongma bai dakhi khlai na, yang wakhi tokhi khlai, IPFT ni jai sake tongmano hwnwi thaija phano pungya, ang sana nai mani khe, aswk kosto khlaiwi, IPFT khlaiwi, o dophano aswk andolon khlai phaimani, tabuk hwnkhe, BJP meeting o bo thango, IPFT meeting o bo thango, wngkha ba aro nini bwskango ADC dokhol khainai hwnwi mukhyamantri bai sajak tongma yapha patak patak tamnai. ADC dokhol khainai hwnwi sama bai nwng bahai yapha tamna rwngba? Ha? Nwng kobor da? Oi nwng kobor da? Aro ADC dokhol khaijak hwnwi ba nwng ba aro yapha tam tong? Kobor khai. Omrok pala se kwrwi ya ble hwnwi abo ma hwnna ang kun somoi khe thamchi kaui. ADC dokhol khaina, ADC bahai khe dokhol khaina ba rajya sorkar to bono yago no, ta bono dokhol no, ADC no poito dokhol khaina ba Tiprasa yapha tamlai. Abo ma sa sawang Khumulwngo nukha ble. O je ADC dokhol khaina sapro, toma jani lal gulapi hwnwi tamo gan mane BJP ni gan tong ble na tamo lal gulapi, lal gulapi tam jani hwnwi paithak ang he he hwnwi ma pai ang khe maya ba. Hai khe rwngwi. Abo je lal gulapi, lal gulapi hinwi rwchapnai khe sengkere gwnang Bangladesh ni yang mwsanai rok khe Tiprajwk rok. Tiprajwk rok lal gulapi hinwi tanglai tongo, hai khe rwchapnai khe sengkere gwnang sabo khe kosom pathor tra se ble. Ha. A kosom mwsai tongo ba nwng le bahai khe mwsai tong, nwng bujina le nangna bwla tamno rwchap kha. ADC dokhol hai mwsalai tong tw. Nong aro mo tongo, aro mwsa tini tongna, khoroksa bai khoroknwi thangla dino. Haiya daba nuk ble, chini borok thangja tong ble, chini Tipra Motha thana rok ta thok tong ha. Ri khwtwng bai khwtwng set rwna hwnwi thanglaimani. Ri khwtwng bai khwtwng set rwkhe, ri gwnai 1000, ri khwtwng 500 khe 1500 ma gana, ma nai thangla bwswk hwnba 170 taka dam se rijak se. Ega ta khe mora jwngna. Tabuk khe chwng khe tongo ko yang bo bumung kaijago, yang bumung kaijago, tabuk khe aro thangwi kuchuk kuchuk joining bo maro. Kuchuk abo mana hwnwi, mana hwnwi thango ta khe bwsai phai sapai ta chwngno. Bwrwi rokno samani mana khai o rigwnai mana hwnwi thangchi ta thokok tongo hwnwi chwngno sapai. Vote khe chwng aro rwya hwnwi sao. Hai khe thokogwi tongo ble chini borokno. O bwrwi rok ta khe meeting o phainai muchungjago, lachijak tong chwngni sao kunu lachiya phaidi. Manthai, mana hanai, kunu lachiya, chwng khe borokno tabuk hwnno ta lachidi. Aboni bagwi tini ang oro Shanti Nogorni joto borokno sao. Norokni oro, norokni oro tabuk village committee yani nokno area o, nokno VC o, kwbangma rang tabuk. MFC ni rang kwbangma khoros khaijakya ponchayat o kwlaijak tongo. Ani judi ani elected body judi hwnkha khe, elected body hwnkha khe ponchayat ni rang swbainani kuno osubida wngla khamu. Kwbangma rang swbai maya phirok thangsinai. Paikha March mas to phaisinai ble, ha? Tai swbai male rang phirok thangsinai. Oboni bagwi jela sabhapati bai Ang visit khe bro poriskar sao, semani rang bo swbaijak, taklai rang bo swbaijak, rang phirok phirok thango. Tai taklai jodi swbaijak khe chini area o rang phailiya khe, chini Santinagar khe gwnang manda. Ha, rang phaiman se nwng swbai maya hwnkhe. Yang le mai masaya. Ago mwkhwtwng phalai kosto khai chanai man se bwlasa gwnang kwrwi ble chwng ba Tiprasa rok ba. Ha? Oro rang se swbai manya. Obo bebak no sal wngkha, o tabuk no murkho montri khlaimani. Chwngno thokogwi, Tiprasa rokno thokogwi rang swbai maya khlai tongmani. Abo siniya, chini chaloknai rok bo kwtal ba saimaya, PDF ni Panchayat Development Fund tongma porjonto khoros khlaijak ya tabuk bo. Oro tai bwswk jani, 7 lakh bwswk tong khumle, aswk da ka, oni, oni chwng to saimano, borok saimano. PDF Panchayat Development Fund abo bai je kono samung khai mano, rignai phano bak di, gudal phano bak di, ani takari phano bak di, je muchung twi khlai mano, o rang porjonto se nong panchayat o swbai maya. Abo se tabuk election wngna naimani se. Gosiya ble case no se bubagra se Supreme Court o case no se ta panchayat election ni ma sakalaio. Tabuk bo panchayat election o carry tana nai tongo. Tam khai tongo biya Dupsora o thangwi. Kono siriya duita, mane ta o chapter lekhai nai aro 30 jona khlai tongo. Tin chapter borok o elkani kono kwrwi. Abono borok siriyano unuman, Ramsam Jodu Modu rwi bumung khlai kwbangma nokol 3000 Dupsora bo wansa bising tongla. Tai kaisa hwnkhe aro 180 jona voter abo hwnkhe general ni borokno, mane GP ni borokno ADC o tisai vote rwnani. Karon hwnkhe tamo hwnkhe nwng oro vote rwkha hwnkhe o tamo kunu mote hapkha hwnkhe bo to ADC area o phaiwi dokhol khai bai sina ta. Hwnkhe ADC ni voter hwnwi ha chal twi chwng objection khlai tong. Kwbangma Bisramganj o nukhuna norok obo hai khe nai rwi tongmani. Omoni bagwi takhuk tei bukhuk chwng, norok jodi khasiya, norok jodi uansukya, nokni thinang, nokni chwrai khonaini bobisot, chwng jodi tabukbo khasiya hwnkhe, nwng se muya phalai, mwkhwtwng phalai phai phano, nini bwsa bwtwino nwng to hai khlaina muchung glak ble, nini bongso bolino hai khlaina muchungnai ble. Chwng hwnkhe choliya jat school o pori di, o phwrwngmaya jat, swimaya jat, class 8 jora pori ano pass khlaima jaga chwngno khe borti khlainai. Borok hwnkhe school kaham o porinai. Aboni bagwino Tiprasa rokno Roman script dabi khaima khe chwngno khe English ta pori di. Obo hai khe chwngno kasui tongo. Aswk chwng bai baksa tamo MDC wng tongnai rok, hai khe tabukni EM wng tongnai, mane tamo je BJP ni MLA wng tongnai, montri wng tongnai, borok porjonto se Roman script no naiya hwnkhe kasulai tong hwnkhe chwng demand khaimani, bubagra demand khaimani ba chwng maya wng tongnai ta. Aboni bagwi ang tini obo chwng sanai, bwskangni chongbari o, bwskangni chongbari village committee bo wngnai, ADC bo wngnai, aphuru norok sabono vote rwnai, norok uansugwi vote rwdi. Nokni vote rwmani nokno vote ni dam, sabono vote rwkha khe dophani bagwi samungo thepajaknai, nini chwrai bobisot nwng bahai khe thepai mannai, nini chwrai thangnani, nini bongso thangnani bagwi nwng borok vote rwnai nwng ma uansuknai. O jaga o ahaino time pass wngnani, time pass wngnani bagwi jodi vote rwkha hwnkhe nwng o time pass o nini tini chamani khwnani paimani pore khe nini mungsa tongla, uansugwi vote ma rwnai takhuk bai bukhuk tong. Boni bagwi ekmatro Tiprasani bagwi tabuk sak jora jan pran rwui o dophani bagwi samung khainai chini Maharaj, chini tabukni bortoman Maharaj bo simini samung khlai tongo. Bono nasigwino chwng bwskango rajyoni mukhyamantri swnamwi bini bisingtwino o rajyono chaloknai hwnwi swmai tangwino chwng tini oro kutulainai hwnwi tei waisa norokno kha kaham hamjakmung yapharwi ani kisa kok samani swkno jotono hambai khulumbai kha.